Vamos a ver qué trae dentro esto. Esto no sé qué es. Mira las calcamonías aquí. Pues son chiquiticas. Las calcamonías aquí. Un libro para colorear. Ese está bueno para pintarlo. Un llavero de estos y unos plumones. De todo, lo que más me interesa son las calcamonías. Vamos a pegar una al laptop. Vamos. De todas estas, la que más me gustó fue esta. Vamos a pegar esta en la computadora. Estas son las calcamonías que tenía puestas en la laptop. Así que vamos a poner esta ahora. Y vamos a ponerla aquí. También le puse estas ahora. Así para que se vea un poquitico más llenita. Ya después cuando tenga más calcamonías le voy poniendo más calcamonías que me vayan gustando. Pero hasta ahora va así. Ya, se acabó el video.